Hiwaron ydw i, a fi yw awdur Ble Mae Boc a'r Goll yn y Chwedlau, sydd ar Rhestr Gwobrau Tir eleni. Fel y llyfr cyntaf yn y gyfres, Ble Mae Boc, mae rhaid ffeindio'r ddraig fach sydd wedi mynd ar goll tro yma mewn chwedlau a straeon gwahanol Cymru. Mae Sara yn nofel i blant rhwng 7 ac 11 oed ac yn dilyn hynt a helynt Sara sydd yn byw mewn zoo. Da ni'n cael dipyn o helyntion yn y zoo a dipyn o helyntion yn y dosbarth hefyd. Ni wir eisiau bod yn geidwad zoo. Yn amlwg nath hynny ddim digwydd, felly dwi wedi gallu byw hynny chydig bach trwy'r sgwennu nofel am blentyn mewn zoo. Mae'r Cyfan yn dilyn diwrnod ar ei hyd, o'r haul yn gwawrio yn y bora tan iddi nosi yn yr hwyr. A dwi'n cyflwyno'r 5 synwyr i blant drwy gyflwyno gwahanol olygfeydd cyfarwydd o fyd natur. A mae clywed rhieni'n deud fod y llif cyson yma sydd yn y llyfr yn gymorth i suo eu plant nhw i fynd i gysgu gyda'r hwyr yn galondid mawr i mi achos dyma oedd rhan o weledigaeth wreiddiol y gyfrol. Dwi wrth o modd fod y llyfr yma ar Rhestr Gwobrau Tir Mae'r wobr yma yn dathliad o lyfrau plant Cymru, cymaint o llyfrau da, ac wrth edrych nôl ar y flynyddoedd fi, a gymaint o pobl ac awduron ac arlunwyr ffantastig sydd wedi ennill y wobr. Mae'n fraint i fod hwn ymysg y rai sydd wedi dewis eleni. Dwi'n ei chyfri hi'n gymaint o fraint cael fy nghynnwys yng ngystadleuaeth Tir a phan glywys i fod Mae'r Cyfan wedi cyrraedd y Rhestr eleni, ond i'n naturiol wrth y modd. Mae o'n sicr yn hwb ac yn ysgogiad mawr yn greadigol ac mae'n rhyw fath o gadarnhad i mi mod i gobeithio ar y trywydd iawn yn creu y math yma o gyfrolau ar gyfer plant ifanc. Pam nes i ffeindio allan bod wedi cyrraedd y rhestr, o'n i wedi gwirioni. Dwi'n darllen gwaith gyn awduron sydd wedi bod ar Rhestr Tir a di ennill y wobr ers blynyddoedd maith, felly mae'n fraint mawr cael yng nghynnwys ar y rhestr.